Yabora nyani le season. Kanti libatla ingi. Why are you guys saying it's boring? What do you guys want? Because no song, no one is screaming at another. Wara wara, wara wara. Lisile luna. Line 6. Amanhliziyo alive. Fakaza into ayizwile phela uzothini. Wabe sithulayo ngensene angenzanga lutho. Yadala kuthiwa ngikhuluma kakhulu. Kuthiwa raw. Makuthiwa kanje I'm okay, yes. I was not okay in January. Woxola nhliziyo yami. The bubbly feisty Tirelo introduced to is no longer there. I can't wait for the day you decide to choose yourself. Yes, I'm still like that. But yabokule season Benki Goa. Like, yo guys. Woo! Benki Goa enye into engachazeki. Bengigowa engike ngagowa empilweni gobisa umjolo angiqala nqa in my life. Hey niki famba moyeni ki fuck off. Mafika izolo sekubiza ngebhuku esithatha apha isibindi. Umuntu akho isibindi phela umbolekela isibindi. Are you guys acting or it's real? Ayibo. It's real. Suke mawungibona ngifokofa lapha wazi ukuthi kanako ewuneki fokofa kanite. Do you read negative comments from socials? How do you handle the hate you receive? Hayi ngiyayifundela nje ngidlule and I just take it that it's reality. Nami I love reality TV shows. I do watch them and I do have opinions. It's just that telling high ke dikwala ko social media. Ke tlotla le ditšhomi tsa ka gore yo bone mamang ing wa. So ke tla ira yang ga gona se se nka setsang. Hayi ke utsho nomteretere uyachaza uba amahle usithatha phi isibindi sovuma uba yena ulibhubezikazi. Nanto enzekayo ke bekubonisiwe kwi-preview ezingane zesithembu umpumelelo esithi uTirelo ulibhubesi na uba niyakhumbula ke kule season ipheleyo ibhubesi ibinguvuyokazi kusithwa uTirelo ulisosha uTirelo ya understand and everything uvuyokazi kusithwa hey she's controlling wara i-relationship hleli kutshiwo uba once kubekho umntana izinto zitshintsha even emtshatweni how much more ke ngoku esidyolweni. So ke ngoku kule dynamic kaTirelo novuyokazi uvuyokazi ebesengubaby mama ewe kumntana akhe behlala phi kulo mpumelelo and then ke ngoku bekukho nento yelanto kaye long distance between them. Okay, i-long distance I think ibashayile kakhulu omnye seKapa omnye se-KZN okanye impumelelo beseJoburg. Then ngoku ke uTirelo naye ungubaby mama ngoku because the time kwakushutwa season 1 wayese pregnant and then ke ngoku ku season 2 wayesandoba nomntana ke yabo kusemnandi and then ngoku uTirelo ubuyele esikolweni useJoburg full time umpumelelo usese-KZN and then le ntombi ke ndibona uba izinto zishushu le kuthiwa izawutshata amahle ise-KZN so zishushu izinto between her and umpumelelo and then ngoku uTirelo naye sengubaby mama ngoku iphelile honeymoon phase sekhala nokuba umpumelelo unamaxesha angayondla ingane adle imali eThekwini nentombi. Now amahle ke uthi hayi bethunane makungathiwa nguye lo cause khalibiza igama lentombi and ke ngokumpumelelo akanantombi i1 as far as we know. So kungenzeka ba unobana bangeyiphi lentombi kuthethwa ngayo. So ke uTirelo naye ke ngoku uyayiva ngokulento akazi ungathethi akangazi ungabilo bhubesi umntana akhe mhlambe engondliwa kaloku so uyayibona ke ngokuthini into ne long distance iyamshaya akazi ungabilo bhubesi xebona umuntu esenza izinto namanye amantombazana but ke uyatsho ke uTirelo ba uright ngoku ebekade ke egowa kakhulu ngoJanuary and I think ngoJanuary kungela xesha bekushutwa neshow so uthi ke ebeqala ugowa in her life egowiswa ngumdyolo watsho ke wacula nengoma ethi zizojika izinto
izinto. I think ubhekisa ku-Amahle hayi kusemnandi nakuwe ngoku kaloku awukabi naye namntana kusekutsha nathi kuthi kwakunjalo but ke zajika izinto so uAmahle into yoba naye makayazi uba zizojika izinto xa sekuphinde kwakho omnye omtsha. But anyways uyatsho kuTirelo uba isibindi uAmahle usithatha kumntu wakhe ogama linguSibindi. Enkosi kakhulu ke uthi nibukele le video. Ubamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.